Ai, tɛt malɛ, malɛ. Malɛ. Malɛ kɛ run waŋ. Thaban ɛn dɔŋ cä bi jɔny guamɛ. Tɛkɛ news ti kam kɛ nɛy nɛ, go̱rɛ wä bia banɛ kɛ confirm amäth. A wä gar ti la gar use, gar Mayom. Dholi buli guami. Lar kɛ jɛ ca kɛ attack kɛ wä run nan bakä. Ɛ jɛn mɛn cuali dee ja̱a̱n mi nan. Dɔ̱ŋ bi rɛydiɛn bä bikɛ tekɛ gar kɔn la gar Nuɔ̱ɔ̱ri. Lar kɛ jɛ wä kɛn White Army Dumbuli. Ka ko̱r kɛ what they call SSS PDF. La dee ja̱a̱n mi nan. Ti cual kɛ rɔ̱diɛn gar Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn. Mi ji̱ ram mi dee kɛ cop mi wee wa thuɔɔk piny. A bakɛ jɔɔc kui̱ wä ma wee ka biem nɔmɔ. Ci ma liŋ nɛ yɛ wä jal rɔɔd nɛ. Tämɛ mɛ ca tuɔɔk kɔn ja̱a̱ŋɛ. Gɔaa wä mi tɛk dhɔr ja̱a̱n mi ca cop. A thil ti̱c mi te cuŋä. Puɔ̱ny ti̱i̱ mi dee te cuŋä a thil jɛn. Dɔ̱ŋ bɛ te yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱. Ai, mi tɛk ram mi a ka la nyuɔn mɔ. Kiɛ dɔ̱ŋ mi ji̱ ram bi message mi bi wä jiɛn walɛ kɛ gua̱a̱th tɔt bi ben. Message tɛnɛ mi share. Kä forum ni kiɛn kɛn dholi buli guami kiɛ kɛn ŋuɛni ko cikɛ kɛn diaal. Share. A thil dhɔl mi te cuŋä. Nɛmɛ banɛ wä ni kɛ bar kɛ dhɛl ŋa̱c jɛ gɔaa. Ŋa̱c jɛ gɔaa. Banɛ wä ni kä bar kɛ dhɛl. Banɛ wä ni kä bar kɛ dhɛl, kä bar kɛ dhɛl. Thil ti̱c mi bi te cuŋä. Ko nɛmɛ, ɛ jɛn a go̱r kɛnɛ. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl, jɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal tɔ, bia message mɛ bia jɛ tɔ. Wudun a te cuŋä, banɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ dholi buli. La ŋuɛni buli ci tɔ̱ cam jiɛc kɔn diaal kɔn in ti kua dhɔran lɛ nɛ jɛn kuay la jiön ɛmɛ. Banɛ cam jiɛc banɛ kɛ lath gölä. Kä banɛ Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ kɛ lath gölä. Thilɛ dhɔr mi thil cam jiɛc. Mi ci ko̱ran ben kɛ ja̱a̱ŋɛ bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl, dhɔl wa cakɛ attack, and then cikɛ respond. Cikɛ respond kɛ dhɔl. Kä wee cikɛ respond guɛc jɛ kɛn ji̱ a biem nɔm. Dɔ̱ŋ bi wi̱i̱ walɛ. Go̱nɛ jɛ inform ɛn kanɛ luɔ̱ŋ cä confirm määth. Go̱nɛ jɛ, go̱nɛ tharɛ gɔaa. Wee ram mi ci dhɔl kɔn attack ɔ. Ram mi ci dhɔl attack ɔ. Guɛc jɛ dhɔl kä bul thɔŋ mi. Bikɛ respond ɛ gɔaa walɛ. But then, ta kɛ some confirmation. Cä nɛy ti kɛl kɛɛl cä kɛ yɔt kä ruac mɔ ni thuɔ̱ɔ̱ŋ di̱i̱t. Ɛ wee cɛ tuɔɔk, cɛ tuɔɔk. But go̱nɛ tharɛ. Ɛ wee ŋa kɛnɛ ŋa ci get involved. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛn dhɔl kä banɛ kɛ jiö. Ɛn ɛ ti̱i̱ jɛ bia jɛ mi ca ti̱i̱ jäŋä waŋä jɛ. A thil mi te cuŋä. Ko jɛn a go̱o̱r kɛnɛ. Canɛ kɛ läŋ kɛ run diaal wä buɔk te mal, ba ci kɛn a go̱o̱r. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl, banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɔn diaal, ni kä Mayom, la̱tdɛ Pagak gua̱a̱mɛ. Ko jɛn kɔn nɔr Nuɔ̱ɔ̱rɛ, ni kä Mayom, la̱tdɛ Pagak. Nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl, jɛn gua̱a̱th tɔɔdɛ bä cuɔ̱ŋ thi̱n. Ɛn wä go̱o̱nɛ information ni kɛ ca lar wä tekɛ ko̱o̱n wä run. Kɛ gua̱a̱th tɔɔt nan mi ciek, 20 minute ago, cä raan yɔt kä ni ɛn thɔŋä, yɛ lar wä duɔr ja thi̱n ja lɛr rɔɔdɛ ni. Kunɛ ilɛ kui̱ wä cɛ rɛ riet kui̱ndiɛn. Ku la wä ni nɛ mi ti kɛ access, mi yɛn nɛy tɛ dɔŋ tɛ kä lany tɔ mi ti kɛ access, kɛ kɛn shabab. Ɛ jɛn lat cɛ wä thi̱n. Mi cikɛ na cop kä area mɔ, area ja̱a̱ni, ala waŋ ni puɔ̱nynɛ. Canɛ du ko̱r gaar. Nɛy ti kɔn la cual kɛ rɔ̱diɛn neutral, a kɛ cuŋ däär wanɔ, but we don't care about them. Ɣän ta̱a̱ gua̱a̱ mi te thi̱n wanɔ mɔ. Dɔ̱ŋ bä yɛ la kam more information ni walɛ. Mi wakɛ wä jɛ, but ni wä nɔmɔ, ja̱a̱n thi̱n tämɛ ja̱a̱n lɛ rɔɔdɛ nɔ. Kuanɛ more information, kuanɛ kɛ gather. Ni wä mi ji̱ ram bi cop kä dhɔl thɔŋ mi. Kä Mayom, gua̱a̱th tekɛ thi̱n, gua̱a̱th tekɛ ko̱ri. Mi ca kɛ ca luɔ̱ŋ kɛ push. Amäni the so-called di ja̱a̱n diɛn nɔmɔ. Ma dɔ̱ŋ bo̱o̱k kɛ pul ja̱ŋ ɔ. Thilɛ wä ba dhɔr bul ba cua̱r. Ciek mëë ca bi lat a Bol Makuëë rɛy lɔkä. Ni wee nɔmɔ ca cuɔrɛ lɛl. Mi area mɔri area buli cuɔrɛ lɛl. But mi wiaa cop ka bo biem nɔm. Ɣaarɛ thilɛ ci kɔn thil ŋa̱t ɛn. Ci kɔn thil päl. Mi cikɛ cop ka biem nɔm, ala waŋ ni puɔ̱nynɛ. Cuɔ̱ŋ kɛɛl yɛn Nuääri diaal, cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl buli. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ciɛ dee nath ŋa̱t ɛŋä mɔ nɔmɔ. Ciɛ dee Pul Jaŋ, ɛ jɛn bi kulɛ nyiŋ kɛ kä mɔ. Kɛ ɣöö Pul Jaŋ ba kulɛ wä kɔn tämɛ, i̱ cualɛ dee kumɛ. Kumɛ ja̱a̱ni mi ca kum ni jɛ kɛ bieyni. Bala wä dhɔl jiökɛ. Mɔ kɛ ɣöö cop kä Abiemnɔm mɛ ka̱m kɛ kɛ tet. Ɛ jɛn gua̱n mi ci rɔɔdɛ bi jiɛ walɛ ya ci lɛ ben, ina idɛ, wä ja̱ŋ mɛ danɛ jɛn käm ji̱ Abiemnɔm ɛ tɔ. Jɛn ɛ käm kɛ Abiemnɔm. Tämɛ ca rɔ lɛ bi jiɛ kɛ kɛ ni dee rɔɔdi nɔ bi luɔ̱c na. Ɛn wä cua̱th ni jɛ. Jiök kɛ dhɔl a cua̱th kɛ bɛ thil mi te thi̱n. Bikɛ loc kä Barkɛ Dhɛl gua̱a̱th bikɛ thi̱n. Ɛn wä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ dhɔl, Nuäärɛ kɛɛl, Kuoth wec Nuäärɛ jan thi̱n, bɛ kɔn luɔ̱ɔ̱k walɛ. Ci gua̱a̱th cɛ cop. Jɛn kua̱n la jiök yɛn Nuääri, a lɔcdun, a ci pi̱i̱r kɛ ɣöö tɛkɛ mi ci tuɔɔk rɛy lɔkä. No. Kä a lɔcdun a ci pi̱i̱r kɛ ɣöö dholi, nɛy kɔn kua ko̱ri, kua kä lɛ nööŋ rɛy Nuääri, i̱ kɛ dholi Nuääri. Kɛ cam jiɛc kɔn ni kɛn. Kɛ cam jiɛc kɔn. Ɛ? Kɛ cam jiɛc kɔn ni kɛn. Ay ɣän thilɛ confirmation kɛ ruac ma cän ɛn ca gɔ̱r guamɔ. I̱ commissioner duŋ Dinka i̱ ca, no, thilɛ information ba nɔmɔ. But mi ti kɛ information, let confirm it. I have no confirmation about it. But ŋäc kɔn ɛ ɣöö nyieeny kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ cam jiɛc kɔn. Tin ca kulɛ ru kɛ kuɔr dhok dhok ru nyin di̱t. Kä thilɛ kɛ muktam ni kä Jubɛ. Nuäärɛ kɛl, cuɔ̱ŋɛ kɛl kɛ dholi buli. Mi ji̱ ram mi ti kɛ access kɛ forum ni kiɛn, share kɛ forum ni kiɛn. Message mɛ, jiöni kɛ ɣöö mi wiaa cop kä Abiemnɔm, a wek kɛ wä nhiam, a thil ti̱c mi ti cuŋä. Just simple like that. Nuäärɛ kɛl, bia te mal.